Ya pessoal, nhos ser bem-vindo li na kanal. Uh, nu sta na Pode Sabe, já nu sta di volta e hoje nu teni convidados especial, espe, espe, especiais. Nu teni Mural Valete. One, é modi ki nu manxe nha mano. Tudo tranquilo, Na Tosa firmeza. Hood, É modi. Ob Trice. Sabe, sabe. Firmeza. Claro, né? Sta li, e rapaz, uh, talentos di Tarrafal, uh, nu sta li perante també es dos jovem, es ka ta reside na, atualmente na Cabo Verde, es sta fora, Mural la pa Portugal, Tosa gosta nu ki sta na mundu. Sta la Tuga també, Sta na sta Tuga també? Yeah. Tranquilo. E obi traz a nha compas lá de Monteria também. Es sta pa li. Martes que tem dado contributo uh, na rap, na música e no seu todo. Uh, então, rapaz, como é que está? É, não sei ali nas calmas. Tranquilo. Cabeça na frigorífico. Moquinho deixa Portugal, Tosa. Frio, mano, só fresco lá. Ah, vou falar uma mais crioulos lá de que dentro de terra. Tcheu demais, yo. Tcheu, tcheu. Mas é pra bem, mano. Se Ano não passado foi foi tcheu, mano. Ei. Tem que ser. Aí nós depois que nós foi pé na Europa, meninos bem nós traz. Cima que as meninas eram só nós membros e tudo tá agora nós traz. Ah, Sim. de 10 saco. Meninos de mãs. Credo. Meninos de mãs. Ô, Vitor, eu nunca pensa na sub. Bom, se ali, se ali, você não trabalha para. Você não trabalha para subir para tropas para lá, para não. Yeah. Trabalha, trabalha mesmo. Então, naquele mês ali, 12 já vai, um só para bem ainda. Minha não sabe, yeah. Mas Ah, pegou, ok. pegou. Então, desejo, eu desejo de cabo-verdianos, que a maioria, o teu desse, é, é sair fora, sair dessa terra, o motivo nunca ser para morrer. Agora, nós contando, qual que foi o motivo para sair dessa terra, Tosa? Mano, é um puto sonhador, mano. Tá acreditando em. Tá querer vive sábio, à toa. Se mano tá crendo na nossa terra, nunca te vive se mano tá crendo, à toa. É aquilo que te faz com que nós jovens não imigra, vá para fora. Yeah. Vá à luta para construir, à toa. Para ali, se não tem mesmo com 40 anos, nunca te consegui ter nada, para a nossa terra é pobre, mano. Yeah. Há mesmo puto que andava ali, tipo, não tá vivendo fixe, à toa. Mas agora, se um gajo que até pensa duas vezes sem querer arranjar um bom piso, sem querer comer fixe, à toa, mas ali já que tá dando, mano, é foda. Nice. Uh, Moral Valete, você considera uma nossa terra também pobre ou tem outra visão sobre essa terra aí? Não, eu não sei que não tem ali. Eu não tenho, eu não sei. Eu não fome, brother. Fome, Eu nunca tem nada. É. Boga tem um que ata viagem, mas de um carro de ministro, e acaba, ninguém acaba e muco. Vai a gente fica ali. É mim, não, creio, sai tudo. Bom, mim tem que minha opinião, mim nunca te concorda totalmente, mas nossa terra é pobre. Então considera se calhar, mas não se que a tua riqueza que não tem na nossa terra. É, também. Porque a não ser considerar pobre, mas imagina, um terra pobre, que, que, que branco que também para um terra pobre para ter uns meses, para bem passar férias, para relaxar. E Não, quem o é? branco também assim nesses vida feito, mano. Yeah. Eles nascem com de nascença, mano. Nós não nascemos sem nada, boy. Yeah, Outra mas vez, não, não melhor- tem riqueza que esse que tem. Outra Não vez, tem, Exato. já, não outra tem, vez não tem melhor aquele forma clima, de- aquela paisagem aqui, mas só que lá, mano. Outra do, vez, resto, outra- do resto nunca tem mais Não, nada. aquele é mano. caçou, não, brother. Outra- A bo não com apaziguar, tranquilo, com passo, tranquilidade. Que ele é só. A mim tá, mas que ele é suficiente no mundo que nós vive, onde que tem Não, um a mim país tá que até mas- guerra com o olha, país. A mim Mas tá não, falando, sabe. talvez é, é, é forma de explora. Nunca tem aquela forma de explora. sabe? Yeah, yeah. Yeah. Se não explora, tá está, mas nunca tem necessidade de sair, não. Bom, então espera, mas tudo aquilo que vem um dia tá volta para a terra. Nós já porque é o melhor recurso para nós Sempre, trazer. claro. Credo. E- Aquilo aqui é e- fogo. Ô, Vitor, bom, falando ali, como que o início na música? Não sei, também o querido ali para a zona, em termos de cor, rapaz, tá falando, o campeão, cá? Ou um boi até mais bom que Mural Valete, talvez, não sei. Rapaz, é, sei qual é. Rapaz, é, sei qual é. Rapaz, sou nós aquele, sou na amizade, mas bom que tem, mais bom que tem, mais bom que tem. Mas, falando ali, o início, hoje você tá participando em algum grupo que é Rappers Consciente? Yeah, agora sim está no grupo Rappers Consciente. Yeah. E antes, a minha carreira musical começa desde 2004. Yeah. Só pode me endurar nisso. Mas o grupo gosta que se que se com ele Rappers Consciente, apesar que eu também não sou um bocadinho parado, mas mas a coisa está bem. Eu fui de capa 4 também, né? Foi de capa 4, foi de Niggas Bro. Yeah. E Niggas Bro. Curso teu. Yeah, rapaz, por acaso, é, grupos que contribuem teu. Lutas. Então, que tu é Yeah. jovens, quando inicia Moral Valete, eh, tinha um grupo também, ah, Chicago. Dentro do Ponta Gata, o rapaz que te mandava. Muito, e nós era credo, forte. Depois eu entro na, na, na rapaz de, junto com o Augusto Silva, Yeah, que é Guerrero Star. Guerrero Star também que faz Depois teu de Guerrero sucesso. Star, Mal Mega, depois o Mega falou, não, valete, para um carro, um coche. Gosto de fazer, eu sou também. A, a solo. Yeah, fica interessado em mim. Yeah. Minha trabalho, eu solo. Tosa, bo também bu ka, bu ka ben, bu ka come, bu começa bo som ka sabe, mas sabe, mo pertence, bo yeah, mo pertence a um grupo também aqui na zona faz um certo rebuliço, que assim é KL de Europa. Gang, gang. Aí eu pensava a Europa já. Não, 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 aquilo, yo, aquilo, aquilo é tipo, nós era grupos assim, tipo, mesmo rapaz que canta, tô, sempre não tá estar junto, não gosta de festa, sabe, aquele que lá, tô, e estava na moda também que sempre fala de trás para frente, tô, então lá, bem de Europa, tô, tipo, trás para frente, paródia. Paródia. E aí, aquilo lá. Nice, nice. E hoje você firme com o grupo ou você tá seguindo a carreira assim? Mano, para mim, Tá, saúde. para mim, tipo, não tá sabe firme até hoje, até, Yeah. mas só que ah, a vida que te permite, mano. A mim lá com a família, rapaz, lá com suas família, rotinas diferentes, Distância também. distâncias, o ator, Yeah. nunca te consigo. Mano, te acredita, mas com o tempo não pode bem fazer um cena fodido, até. Ou não? É aquilo lá. E a missão é sempre fazer para conquistar um lugar nesse espaço musical. Yeah. Ou de nós é só para hobby, nós só fazemos porque nós temos aquele paixão independentemente de resultado. Ou cada um nós tem nossa visão sobre isso. E boa primeiro. Mano, a mim tá fazendo mesmo para monta curta, eu ator. Yeah. Não gosta demais, mas se bate também, mano, é canada, mano. Ou não? O ator, não surdo, não tá trabalha, com fé não recebe, nunca tá trabalho só para trabalhar, para nunca ganhar nada, tá entendendo? É aquilo lá. Moral, bom, eu navego em vários assim, gêneros musical, eu exploro alguns e hoje, naquilo que eu estou mais confortável. O último que não conversava com o Binha no nosso programa, eu falava nós na Envolve, na Kizomba. Não sabia se ainda está de pé ou morre. Não, já está de pé que ia ser lançado. Yeah. A mídia gosta de estar mais naquele ramo, porque é que a questão de fugir de rap, não, é questão de mercado, até. Para modo de, se não bem hoje gosta de rap, é tudo que os rapazes próprios que você está a fazer rap, você está a fugir mesmo. Para questão de mercado, para gosta ninguém que tem tempo de ouvir um rap no ouvido, por exemplo, a gente para ouvir. Sabe? Gosta alguém que é uma coisa mais vibrante. Até guindes grande, tá sentiu, sabe? Yeah. Já a mim um opta mais é naquele parte de fugir também um bocadinho, mas rap tá faz parte de mim também. Ou não? Sabe? Ô, Vitróis, não sabe amanhã pouco KL da Europa, o grupo Rappers Conscientes, nós chegamos a fazer alguma parceria, não te lembro a altura, quando não estava fora, quando mesmo, era nós que estava mandava na zona. Tinha uma Yeah. música que estava a fazer sucesso. Yeah, Yeah. praticamente. Tinha vários, mano. E yeah, tinha X som junto. E eu lembrando de aluno lá. Calês, calês, calês. Lembramos. E teu de Pa mais tudo tem um fim, mas que bom que crê, manca crê. Oh, pa tudo tem um fim, mas que bom que crê. Pa tudo tem um fim, mas que bom que crê, manca crê. Não, tem verão Oh. também, rapaz. E pôr verão na meio também. Calma, deixa o rapaz fazer seus Não, trabalhos. exato, e tem que ter lembrança. O verão Não, tipo, também. tipo, não safou. Preto. Oh, mas Tem que nós tem tudo. aquele outro também, preto. Preto passa mal. Preto passa mal. Mas nós é preto. Mas preto Mas aquele que faz tem mais sucesso, direito. aquele. Tem um coro, sabe? Love grande, love grande. É, love Coro era, grande, mano. love grande, é. Love grande, te faz o que que te fala? É um love grande. É, Quem se sente pa boa. Assim, era que nosso projeto era envolvido, juntava mangue com chombom. Mãe, E a ideia mesmo Aquela que era, era a era, ideia aquela, inicial. era aquela que ideia, mano. E nós conseguimos hoje manter o resultado, ou não? E próprio, naquele tempo, eu subia para o Santa Mar, mano, te dava amassada. Yeah. E tipo, nós era grupo de brothers, não estuda, não foi eu. Já que era problema de pôr grupo, chombom com mangue, não junta, não faz um cena, um. Mano, não fazia, de repente. Ele sinta mostra uma união tá fazer força. Horas que não tá hoje, a teu rivalia e às vezes entre nós me, nunca sabe se é na brincadeira ou a base de competição, a base de puxa para companheiro para fazer mais, nós se provoca, nós se cria certo rixa naquele que estão ali. Mas também se não reporta união, se não capa não união, mas não união fantochara de aquele, mas união mesmo com um projeto convicto para lá para frente. Não sei, mas moral lá para Portugal estive envolvido junto com o Leno e outros maltas também com uma ideia aqui. Eles lançam um trabalho, tinha mais projeto, mas acaba para depois que por si, até. Mas foi um projeto meio que aceitaram para a comunidade que de Tarrafal e não só. Então, para nós, é que a união é trazer faz resultado. força, tá Agora, faz força. a continuação daquela união que, Que é base, que é base. que às vezes nunca está, nunca está, nunca está conseguindo aquela sustentabilidade. Tem envolvido outras coisas que está tá fugir interesse de cada um. Yeah. Nunca Mas esqueci ainda nosso acredita, princípio. a mim ainda acredita uma união naquele projeto que nós não tinha. É, tipo, separação da meta, da arma distrai. Tá feita, tchau. Imigração, Yeah. que cena assim. Pois, separação. Por isso já Na na múzika di di oji en dia. Pa N korta-u, ami N ta fla ma nen siparason, nen distánsia ka sipara-nu, mano. Pamodi abo é di kes brother ki nu ta fala tudu dia, mano. Pois, pois. Tudu dia nu sta la ta troka ideias, ta ke ke, mano, sempri. Bu sai la Europa, tipo, rotinas é diferenti, mano, ma mesmo asin, oji dia un gaju ta txiga noti di trabadju, mano, nu sta la ta fala ku el, nha dama, beef bebi ku mi. Mano, ta fala pamo gaju ta mostran kel love, mano. N ben di Europa, logo ki N txiga, N buska-l ti ki N atxa-l, pamodi. Kel é nice, kel é nice. Kontinua kel amizadi, kontinua kel ligason. É kel, é kel, é kel. Nhos ta konsigi apoia i suporta kunpanheru. N sabe ma ma Tosa lansa trabadjus resentis, ka? Bu lansa un undi ki bu involve maltas tanbe, a similhansa di uns ki nhos tinha feitu anus atras, ka? Di tipu múzika di boas festa. Bu torna fazel otra Sempre, bes. mano. Ami, ami sempre ta buska forma di ben ku cenas novu e pa, pa nu agrada sempre. Ba toi. Ami sim pode próprio, N ta kolabora ku tudu niggas pa nu faze un cena grandi. Ba ta intende? Pa nu poi zona riba la. Pitxin, N fla-li ma bo é bo na un koru, da-nu koru li, un. Kanta-nu un múzika ki di bo, ki bu ta atxa ma é un koru sabi si. Dá-nu uma capela lá. Nu ta da, nu ta da. Eu gosto, é ki ora. N tene. Kel-la é fixe, kel-la é fixe, kel-la é fixe. Kel-la gosto da pa mi, eu não entendi mas. Kel-la n gosta txeu. Kel-la n gosta txeu, kel-la n gosta txeu. Nu bai, nu bai, nu bai. Mi dja N odja. Mi dja N xinti ma sena sa pasa ku mi Ma dja N xona. Mi dja N odja, mi dja N xinti ma mi sta xonadu pa bo. N tene korason karegadu di love. Nu bai, nu faze-l en 3, nu bai. N tene korason karegadu di love. Mas un, nu bai. N tene korason karegadu di love. Elelo. Gang, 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 gang. Toma. Mural, mural, N sabe ma ka sta paradu tanbe. Bu lansa un son ki bati. N pode fla últimu sons ki bu lansa ka N ta kria ser pa bu mos. Bon son. E kual é di kel son li? Kel ki é un diklarason pa un algen spesífiku ou é un son ki kualker un pode panha pa di pa envia pa kel algen ki kre pa ser Kel si mos? múzika li si é primeru faixa di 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 nha álbum, e foi primeru múzika ki N lansa-l, mas el é un múzika Epá, é un múzika ki tinha ki ta skre, tinha ki ser skrevedu propi asi. E ta, e ta mexe más é ku nha, ku, ku nha relason, bu sa ta. Yeah. Nha últimu relason ki N tirmina, e ta mexe más é ku kela e foi, e foi, e foi más inspiradu na kela, bu sabe. E é un múzika propi mesmu ki N xinta mesmu ku pasiénsia pa N skreve-l. Não, a sério. Bu sa ta. N ta kria ser bu moça. Ué. Yo, é um som, é um som fodido, é um som fodido. E, por acaso, ka tem nada de queixa, música que foi bem Mas sabe, sabe, um som. Então não canta lá. Vamos no dele? Yeah. No dele. Vai. Ué. Ué. Ué, mas podia vencer vamos ué. Ué. Ué, mas podia vencer vamos ué. Ué. Ué, mas podia vencer vamos. Os. Os Está bem trocado na anime. Rapaz, é casa, Canta, É uma música, é uma música mesmo a sério que tá tocando. É uma das músicas para mim, que desde minha carreira musical é uma música que tá prova em primeiro lugar, não sei. Yeah. Gosta de de música, ela é boa. Sei. Nice. Então é isso. Tá, e boa de bus trabalho que faz, assim, cara que você sente, você curte, você queria partilhar com nós, lição. Che, mano. A mim se grava um som novo hoje e tá passa a ser minha, minha, be, minha best, eu. Yeah. Um gajo próprio que ainda sabe. Mano, tem, tem, tem muitos que ainda Nunca curte. sabe avalia aquele que Yeah. melhor você. Esse, Música esse meu filho, minha mano. O, o ator. Tudo é de boa, mano. Porque eu tô Dá um conseguindo. cheirinho de um trabalho, assim, sabe? Tipo, bom. Ah, não pedi já pra abençoar esse novo ano. Ah, tudo mal pra livrar, no. Que no sonho se realiza e que esse ano seja bem melhor. Eh, e que esse ano seja bem melhor. Em português, mano. Antes, ah, antes no começo desse programa, rapaz, eu te desafiar com o companheiro que ele que te fala português melhor e até se fala para não fazer programa ali em português. Em Oh, não, português. Nunca sabe se seria pior. Ah, yo, yo, a nós go, yeah. Mano, eu estive no programa Só Conversa pisar, do Sul. será? Na, na Portugal, RDP Não, África. primeiro tive na Bem-vindos. Yeah. que- Bem-vindos à TP África, depois a Conversa ao Sul. Yeah, fala português lá ou não? Claro, Ora, mano. ainda sei que Boca portu... que tranca folha, fala, Misturado, tudo mano. tapalhado. Mano, tem que te evoluir, mano. O nosso, como o nosso é, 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 é aquele coisa que não dá flow, sabe? Anos nu ten medu di di era pa nu ka Yeah, yeah. pa nu ka fazedu trosa. Yeah. Mas ami N prende ma mi N ten ki ta fala pa N era, mesmu ki N fazedu trosa pa N prende ma manhan N ta faladu di otu forma, bu sabe? Yeah. E, e é na kel sentidu la, bu sabe? É kela, nu ta prende ku eru, Sa ta- nu sta Claro, li mi tudu ten ki dia ta era pa N pode prende. ta Claro, evolui. kel-la mi si ki ta fladu ma kel-la é si, Yeah. sabe? Nu, nu aborda un poku na nhos temátikas ki nhos lansa resenti. Ô Vitor, já agora boi duro ka lansa un? Sim, um gajo está um bocadinho parado, mas não sou parado de parado, parado. Tá Yeah. Entende, entende sons novos, Yeah. entende So, sons novos. ainda ka lansa ka? Yeah, que ainda que sei. Não, ka mostran, cachorro. É, mas que ainda mostrou. Ah. Mas que ainda Anda, mostrou. anda só para a esquerda. Não, Tá, coisa nas caras. Ah, vou lança, vou lança um que tá para mim só, só mim, um. Mano, a me lança muito só, mano. Eu queria, eu queria um canal novo. Pô, mas tipo, as minhas músicas nunca tá pôr na minha canal, o ator. Yeah. Minha canal, minhas músicas só espalhado, para ali, para lá. Então, na quarentena, agora, eu falei assim, eu queria um canal no YouTube e eu começo a pôr os sons lá. E agora, se a gente tem minha canal da chuta lá, na minha canal tem que uns 10 sons novos que me põe lá só na minha canal, o ator. Yeah. Mano, outros canais espalhados, não tem muito som lá, mano. Nice. Moral, vou lançar também alguns, eu lanço, eu não falo se podia ser o moço. Vou lançar Joana, Joaninha, algo assim. Joana, senhora Joana. Senhora Joana. Senhora Joana eh, tem participação de gente diferente. Yeah. É, é uma música também que está fazer parte de álbum. Eh, e foi uma música que alguém tá pensa meio criado muito tempo. Mas uma música que não prepara aquele um dia, mano. E, Sei? E, e, e tinha só beat, tinha só instrumental. Depois, Giba e de fera, lá tuga, apanhão. Não estava num, num vibe lá tudo tranquilo, pô, sempre não te apresenta como era trabalho. esse. E eu me falei assim, tem um cena para mim, ó. yeah. Um apresentar aquela hora, um apresentar coro, e tinha coro feito. Um apresentar, apresenta melodia, nunca acrescenta corpo, o coro também. Não vem, não vem várias, muitas coisas. Depois não fazer letra lá minha, mano. Ando fazer letra lá minha, aquela hora, e queria para não abaleno, e às 11 da noite, e não tinha carro, falei, não, hoje não. Nem nunca consegui gravar aquele dia. E bem bem, para não nosso problema, ele bem bem, depois me grava a minha parte e leva ali a polícia. So, a letra está tudo feito. E a polícia depois entra, mas música tem um bom tempo se passei, pô, ali, que estava de agrado, não tive que tá romba, faz, romba, faz, romba, só tive que ficar na grave. Que da... Por acaso, tra- trabalho em música tem um certo processo, aí tem essa exigência, tem esse maçar agora. É, maçar é... Aquele aqui, aquele aqui, por isso que essa parte de valorização tem que ter. Yeah. Com a Esse que música tá é fácil, mano. Yeah. Mano, para mim música é fácil, mano. Não, tá, é tipo, tu sei fazer, vou fazer de maneira que A eu mim, quero tipo, tá não fácil. é nigga só falando sem dificuldade que faz letra, mas a mim, gi, tudo minhas sons, anda fazendo 30 minutos. Na bem de trabalho, na vá para casa. Tudo bem, que- Então, vo então volta, mano. Às Tudo vezes, que- que- da bué, certa né? volta, não ouve um beat, sim. Pô, mas tipo, na, na minha móvel, ainda subscreve na muito canal. Que rapaz a fazer beat e que é, mano, ainda recebe notificação. Qualquer notificação que um um ouvinte tava a ouvir, qual é, que, que beat que sai, bateu? Ainda faz logo na hora, mano. Yeah. E já, Qual que qual que é o processo criativo? Boa, Rice. E meu processo criativo, como assim? Processo. Tipo, ninguém entende a pergunta. mano, essa foi tipo, isso Não, é uma o minha processo, é, essa da família tá escreve trabalho. Manda fazer 30 rápido, minutos, às isso- vezes, isso ou que não é volta, isso ou não que vai é para da trabalho, frase. ou não Não, volta. tipo- Uma ideia está Ah, não ouvi ok, um ok, beat. ok, ok, ok. Qualquer modo que uma Entendi, forma de entendi, cria entendi, coisas assim. entendi. sabe? Yeah, é isso que eu tô falando. Hoje, mim sempre gosto de trabalhar música com com calma. Com calma, exatamente. Yeah, mim gosto de trabalhar música com calma. Ele, ele se maniobraram ali com Mostana, que sei lá, França. mano. Não, Tartaruga. música, não, música pode ter pica lá. Até próprio tá ser ma- até próprio tá ser mais profissional, sabe? É capaz de boa que tá fazendo na 30 minutos que tá ser. Não, não, que tem nada Mas a às ver, vezes tem nada a muita ver. coisas pode mudar naquela letra quando escreve. Pode mu- Não, me Por tá isso escreve que- assim, mas que tá gravando logo na hora. Lá também altera muitas coisas. Por isso que tem aquela palavra composita que sempre não tá falando. Yeah. Num bom crioulo, não tá composita. Yeah. Que praticamente tá fazendo composição. Tá cá escreve letra, gosta de antes de bu lança, antes de bu Mas também, de tem bu aprecia, buta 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 Não, composita. aquele, aquele, mas que tá Isso é falando, muito aquele só bom. que ele, só que ele Entendendo demo, um pouco entendendo esquece. parte. Por exemplo, Yeah. Uns tempo, uns tempo era entre estúdio, Faz. Chaga o faz, movimento. mas entende? Mais Yeah. improvisa, cá? Yeah, uns tempo e por isso, talvez eu fico com aquele hábito desde sempre. A mim sempre na assim. cozinha, Yeah, assim, yeah. De entendeu? improviso, yeah. Yeah, Então, sempre, lembro, minha, yeah. minha, minha companhia também, rapaz, né, alguns rapazes tipo Lost Boys, New Rap, rapaz assim. ah, quando eles faziam esses trabalhos, o rapaz era mais improvisado, entende? Sim, Yeah. sim. Este vinha, este instrumental, Que tinha yeah, e preocupação tema prática. aquele. Sim. Ok, caramba, já pega a segunda aquela hora, prr, já está. Já está está. escrito. Já foi. Dentro do estúdio. Que tem né? composição, Às vezes não não tem também não tem entra no estúdio sem beat. Sem beat, O produtor yeah. quer parar no beat. Vasco. Eu não escrevo no momento. Baba, babasco. Claro, mas agora sim. Múzika dja evolui txeu. Ma kada kuza ku si ténpu tanbe. Oxi, oxi, oxi. E pur isu N ta fla ma zóna ten ki ta djobe, ten ki ta djobe, ten ki ta djobe pa ta. Ten un, ten un múzika fixi li di nhos di Monterrey la ki ta fala di di imigrason tanbe, Nha fidju. Granda son. Fidju bai ou un kuza Ah, asi. fidju matxu, ya. Fidju matxu, é bo ki faze koru? É pro, ya, ya. É modi ki é koru? Kel é prujetu di Niggas Bro. Niggas Bro, ya. Nha fidju matxu si bu pode skreve-m un karta ô tilifona-m. Não, canta! Não, são ledor, são ledor. Yeah, são ledor. Roger, bro, Roger era fã daquela música ali. Mas então ele na casa por essa. Yeah. Canta, brother, canta, canta coro. Oh, Eu não sei. Canta, não canta com o homem, também não É bom, esqueci letra, mas não. Não, a questão de dura também. A mim nem cata lembra letras como mano, Da, da Tem cor, da tempo, cor, da pô. cor. Não te lembra de cor? Não te lembro assim. Não é, não é. Mas isso aqui Só tem- nas presta atenção. Isso aqui são- Obtrice, artista e tarafal. Isso aqui são também, te exige. Coisa, entende? Yeah. Não é? Fala, fala baixo, Filho né? macho, se bu pode escrever um carta ou telefona, bu manda flan, mo custa pa lá. Ok, já lembro agora. São le fixe. Mo custa pa lá. Entende? Nha filho Então, macho. Não vai, não vai. Se, se eles lembram, não é? Que que ninguém levanta, não vai, não vai. Nha filho macho, se bu pode escrever um carta ou telefona, bu manda flan, mo custa pa lá. Lá, isso é fixe, Mo cara. custa pa lá. São le fixe, são le fixe, são le fixe. Não, Props, mas- props. Só- Props para niggas, op Trice. Zona já faz show, Ali. show hits. Então lembra de, de, de nós, Ghetto, Ghetto Stars, aquela música Deixar Respira. Que era Grande também- som. Yeah, yeah. Mano, que ela Grande. passa minha infância Não, também. mas, já basta, tem músicas que não tem que falar dele sempre. Toda vez que me lesa, vou mandar Que aquela ele tem música. não. proibição, mano. Que ele Ah? tem Não, mas que ele- que ele- proibição, que ele- mano. Mas que ele Primeiro é esse- me lembra mas pouco. que ele- que ele é que é favorito. E expande mais e foi tocar um pouco ao nível próprio mundial. Toca por tudo com. Mas minha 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 preferido é personalidade. A mim aquele que tá falando circula a tarefa inteira, mano. Aquela Aquela. personalidade. Pra mim, Então não é, então não é. pra mim melhor aquela, vai. Personalidade. para mim, Praticamente igual. Então não é. Ghetto Yeah. Star tem tive teu hits. Yeah, Tchau, Já tchau, circula a tchau. tarefa inteiro. E namora bom e na minha Já. Minka oja, minka oja, minka oja. Oja. Pô, eu respeito, eu respeito a Tarafal, mano. Eu respeito a zona. Yeah, aquele é um- Ali carta, lá, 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 tá, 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 canta também. Gang, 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 gang. Pá, Nossa. Tipo, aquele é então hoje uma, uma, uma zona sem criatividade, tem feito os trabalhos. Você nem, não falou, quando aquela música ali faz sucesso, nós que soube ter proveito dela. Yeah. Não foi claro, porque me lembro não estava maio, na, na um cena com o grupo Filhos do Binha Cabral, não entrava num lugar lá, No Flamengo, que eles são toca, nha, bro. Yeah. Minis tudo tá cantava, minis de maio tá cantava. Põe os oito no que som se tababa, e Por saía isso, de zona. por isso que me tudo que me ainda fala, manhã zona é forte, mano. Não, não tem, mano, não tem. Não Com tem. mural mesmo, a mim ainda fala, ainda fala com mural mesmo, mano. Mas- Yeah. Maneiras não, de promover Nem desse. questão de promove. Às vezes, não, nunca nós é que atrevido. Yeah. Pô, Tarafal, nós Tarafal, nós é, nós é conchegar. É, nós é fichado. Nós é na, na de nós, às vezes. Yeah. Você nunca também à procura, nunca tem em frente. Agora passa em juiz, é número 1, ou esse foi durante seu tempo. Yeah. Para morrer é usado, mano. Yeah. Você não é rapaz de Somália, Passa ele cor zona atrás, norte passa também. cor atrás, Mas rapaz mano. que para só lá, rapaz sai. Essa busca. Ah, o yeah. PCC, sur a porta, e só gosto que Só vem. gosto. Mano, eu tô vendo Mano, PCC 10 ele tempo. é dura verdade. bom. Ai, ai, dura bom, mas que eu tô já. Você Tô tem que já, tô tô já. já. E vai à praia, Yeah. e vai à praia e começa a dar na vista. Yeah. Pode ver, é, é zona no que não sou, ele que não está, rapaz. Não está, falei. É 90 km para chegar à praia, é longe. Não tem nem mata circulando, não tem nem tudo para não cria, para não fazer bons trabalhos, mas em termos de para no OB, por televisão, televisão de Cabo Verde, fica lá à praia. Yeah. Tudo que as rádios, lá à praia que, É tá, lá que que tá está. fica. Lá que é centro mesmo, Você mano. entende? Que os maiores eventos ou que os produtores, só lá à praia que tá está. Yeah. Se você chega nesse, pelo menos chega na boa. Esse vai, poxa, mas não, Não, não tá que me cansado. quer também, yeah. Você entende? Então esse aproveita que esse que está lá. É aquele que está sofrendo também que as martas de fogo, de Santo Antão, você entende? Zonas que é cada vez mais disperso de, Yeah. de centro, de capital. Você entende? Mais Nós- connection. Yeah, não deve fazer, se não se acredita no nosso trabalho, não deve fazer. Bom, eu gosto ali. Fala ali, eu tenho um X dele, vou para algum dia para fazer promoção de trabalho, em algum rádio, em algum. É, coisa. é, Nunca vai, é, vou vai? Não. Não. Nunca faz, nunca tá, nunca tá fazendo com que que ela acontece. Você entende? E se nunca faz, não tá fazendo nosso trabalho, é que assim nunca promover como é devido pessoas que até têm conhecimento. A não ser que não, Yeah. mano. é que lá- Yeah. Rapaz, um mês, música circulava mais, nem questão de mais fácil, mas era mais raro, era mais pouco. Você entende? Mas eu tenho tudo alguém, obrigado. E marido larga som, boys in the room, Bruto, isso, aquilo, aquilo. mano. E, Yeah. tudo homem traz para joy, passando, passando. Yeah. Yeah. Mas hoje tudo está lá. Ma pessoas ka ta bai pa procura. Ami, ami antigamente, tipo, na 2013, N tinha um som ku nha brother ki txoma Beto Lenfa. Mano, ami kel som, ami staba puto, mano. 2013, N sta txota, ami dentu di liceu, tudu kau ki N ta txaba nha som. I kel som era nha strela, N ka sei si nhos txiga di obi-l. Karta ta staba txoma deve ser di obi-l. Kel ki ta fla, Mo ki, mo ki koru, mano, N skese, bai. Bo é nha strela, qualquer kuza assim. Primeiro bes ki mi odjau, mi apaixona cegamente pa bo, cretcheu. Bo é nha amor. Não, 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 eu esqueci que eu até. Yeah. Mas que som? Faz sucesso, né? Rebenta sem YouTube, sem nada, assim, naquele sempre. Só para hoje, eu nunca te ligava, yeah. mano. E hoje, a nível musical, quando eu falo de indústria musical, isso é cada vez mais competitivo. Portanto, tem mais nome, mais rapaz também, mais experiência. Yeah. E, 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 e certa tem pessoas que tá injeta dinheiro para esse sobressair. É por isso que tem, tem niggas mesmo que é famoso, mas é famoso comprado, é que é, que é famoso mesmo para yeah, nem questão de comprar, ou seja, show business. É, é acontece na América, é acontece na todo o país, você entende? Yeah. Se não nunca se está a fazer, não, não se quis atrasar, ou se não espera para acontecer. Mano, já se acontece, já se aconteceu antes. Yeah, yeah, e se maltas hoje, se está a proveito, se está a fazer com que uh, sobre a parte, sobre a porta, últimos maltas que sei que seus, seus nomes sei, foi envolver a polêmicas, foi vídeo aquilo e aquilo, maltas que soube ter proveito de teu coisas, portanto, não se vive novas gerações, entende? Se não nunca sabe estar presente. Yeah. Entende? Mano, buceta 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 com cheiro. Com cheiro. Hoje não, qualquer malta, se está fazendo esse trabalho, exata promove, exata fazer esse com cheiro. Eu também gosto fica mais fácil, mano. Sim, fica mais fácil, mas para que o som que se tu tchau. E também que te promove tchau, esse que é aquela. A boca fica mais fácil, o cara te aproveita, quer dizer que fica mais fácil. Esse está mais fácil para quem que está fazendo contigo. O problema yeah. além de ser bom, ou seja lá qual for, se, se, gosta está mais tem ter, gosta mais para dinheiro yeah. por exemplo eu gosto de poder ser bom yeah. demais mas eu gosto de só canta com muito ou com El Batalha ou com Traquinos te parece mais Te rebenta, certeza. Te parece mais lá já eu começa a conhecer a partir do momento que porque ele é dinheiro é dinheiro aquele é aquele que infla dinheiro sei é dinheiro existe nome esse concheiro mas se boi bom, a bolsa bom, cada tira. Cada tira, é. Sabe? Yeah. Pode ser, pode ser que aconteça uns outros que consiga fazer, que desvia. Yeah. Não tem caso de dentro zona, ou que tipo broas, yeah. Não teve jeito diferente, yeah, que não, não é um por ser irmão, mas é destacável, yeah. notoriedade que faz, você entende? Esse yeah. trabalho, uma resinha, yeah, toca para tudo beco lerdeira, você entende? Então hoje, é, a, a, ano passado, broas bem com esse trabalho, em grande, com esse label, rapaz que está suportando, você entende? Yeah. Você está faz sucesso, yeah. Bate, entende? E ainda acredita, mas, mas você continua naquele mesmo nível, porque tem uma identidade, é, é algo genuíno, algo bem diferente. Por diferença yeah. também, te, te dou, te dou notoriedade, você entende? Fala, aquele é quem? É que qualquer um. É que é igual àquele, que é igual àquele lá, ele é ele. Yeah. Que lá também está fazendo o destaque. Estilo próprio. É yeah, bom, é bom, tem bom. Boa forma de ser. Yeah. Entende? Cesar Évora conquista o mundo porque que existia outro igual. Que tem nossa rainha. Yeah. Entende? Agora, agora nós, nosso problema é que hoje nós vive um copo peste. Deixa eu ver. Yeah. Entende? Onde que que ele está ter sucesso. Ok, chama também vai ter sucesso. Chama com aquele vibe lá. Maltas, você está com isso outro sucesso, outro co, que se nunca está atento para na apanha, outro macaco beijo. Por antes se vai apanha bem com. Apanha, yeah, yeah. A voz som que que muito rebenta com estilo de, de, de muito. Brother de zona ia fazer bem. Não, aquele estilo, aquele estilo de música, de música. Yeah. A mim foi primeiro a fazer na terra Sim, ok, Catoná também ia fazer ele. Não, me fazia primeiro que Catoná. Eu fazia primeiro. Yeah. Mas quem que okay. fica em primeiro lugar agora? De... Ah? E muitos. What não, it não. Aquele que não contou. A próxima Catoná, minha brother. Catoná. Yeah, yeah. Bom demais. Yeah. Catoná, Miló. Não, mas então, isso foi natural que vou fazer, ele faz também, abrangente, nós Yeah, nós temos yeah. mesmo ligação, sabe? Yeah. Mas, pô, em termos assim, se são, tipo, chega na mim, Chega na boia. Você entende? Yeah, yeah. Certamente toca na zona, aquele porta, porta, tem, porta, bar, tem um... Não, aquela, aquela nem cadência não, mano. Não, mas tá, pô, sabe, pô, tem aquele, tem um outro também. É, tá fla lambucha na boa, mano. Yeah. Yeah. É Tem- aquela. tem outros- Ela falou tipo, uma, uma primeira era fofa, mano. Sim, ela lançava um. Primeiro, Fofo. na Dancehall mesmo, no Santiago, primeiro foi fofa que lança, mano. Fixe também, fodido. Depois go, começa tá bem, começa tá bem. Rapaz, também, tipo, eu não, não te falei que era, rapaz. A nós não gosta de grava, passa eu não, eu não gravo, eu não Já curtiram dentro zona, já curtiram dentro zona, nunca te liga mais. Yeah, já está. Yeah, nunca tá por Não aquele sei que outro lá, lado. não sei que lá. Que é uma coisa que tem que acabar, mas também. O el flaba, nhos vizon é di mangi ti txonbon. Yeah. Eu Yeah, mandava man. bife, eu esqueci pra quê. Fudido, fudido. yeah. Eu só lembro que eles ora pá, bife acontece tchau na zona. Gosta Chill, para. chill, mano. Ah, O último bife que acontece é de Carter com o Caesar K. Yeah. Segundo ele, meu, com mais um brother. Chill, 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 chill. Não, mas rapaz, eu falei, vou apresentar um kizomba e brother interessa para fazer participação. Não, Não, já- aquele anda tomando. Gajo, gajo mesmo é interesseiro, mano. Ele que tá Não, apresentando um beat. aquele, A bo, a bo, Não tá apresentando, não tá apresentando beat igual. a bo, então, essa foi, esse rixa de beat, não sei se nós, nós estive envolvido. Acho que nós também, nós K4, nós estive também alguns cenas Não, atrás. aquele é só brincadeira, mano. Não, que só foi brincadeira, só foi aquele tipo rixa, às vezes, por exemplo, na Somara também. Detroit, Cabo Verdeano, com o rapaz São Luís. Já passava aquela. Passa aquele cena de beat. K4, B.I.G., ué, Entende? Mesmo beat, um beat, rapaz, é curto, que tá Não, aquele, a mim queria, Não, se beat crer dele nele, tá passando. não tá grava nele. Se crer nele, não Não, grava. aquele beat ele tem tem que estar Tipo, aquele beat lá, aquele beat lá, já, já, ó, pa não uma capela que tem naquele beat lá, É mano. É que processo. só, É processo, pode pôr beat baixinho. Pode pôr beat baixinho. Não, Ou catará. se tem direito, tem direito autoral ainda, o caput. Não, que tem, que tem, que tem. É, é, é coisa, é beat que ele é processo, beat que ele é, não tem que estar tomando ele para dar doce. Yeah. Entre dois beat, entre dois beat, vira Quando ele, yeah, yeah, está fechado, Mas não. gosto, o Betrez lembra um cena de K4 B.I.G. Aí nós, além de música, nós, nós tive uns rixas assim fora de música. Fudido, Vai, rapaz, outro lado. era fudido. Não te lembra? O rapaz vinha. Eu, era um confusão. Fang, chato, eu Não, mas Esse hoje, tempo. hoje, hoje qualquer relação, tipo que as maltas, não sei se bem, a maioria sai fora, que ali. Rapaz de B.I.G., que esse que tá cantava. Não, isso foi, acho que De B.I.G. mesmo. B.I.G. B.I.G. rapaz, ali em cima está. Rapaz ali quase tudo, Sabe? né? Mas que relação, Passa nós está tudo. contra, não, nós rapaz, está... não, praticamente, rapaz, tudo não tá falando fixe. Bom, Yeah. Tudo geral. Ah, que esse tempo lá também era você. Esse é que esse tempo, é que esse tempo. Bife, de, Não, mas de unity. Marinho, às vezes era membro, juntaram, não Cusa sei. também era, mas Yeah, assim, yeah, yeah. Tinha que se usar lá- Tinha que se usar assim, mano. Rapaz tinha mesmo na zona. Rapaz sabava a zona, nunca tá curto, rapaz bem. Aí não tá busca entra a zona, rapaz, rapaz que tá curto, bom, não sei. Ele é como de nós, manda comer o bife. Yeah. Mas uns tempos tinha ligação na música diferente, né? Trocaram o bife, rapaz. Não, mas era, era mais a sério também. Hoje, hoje. Não tá gravava um som gosto ali. Nos primeiros ouvinte era esse. Epa. Para te dizer. Yeah. Sim, mas que essa tinha rapaz Era na só zona. que Era eu era só que eu gostar com o Omega, então, né, que Era rivalidade. Era doce. Mas, tipo. A você, a você, a você, a você boa já era mesmo, se boa na, na Chombom, rappers que mais tá mandando bife em mim, mano. Que tem. E me mais pequenote nesses meio. Yeah. Mas, esse- Na minha geração, a minha que os rappers mais pequenote na, na Chombom, mais bife, mais a bifar. Mas, que as bife, oi, que as bife que mock in the flow. A mim nem me engano se mock tá surge. Vamos, Gi, a mim ainda convive com as rapá. E a boca também na bife, nunca no convive, nunca no xinda para não tomar um copo. Único que não tem bife. Mas amigo, eu não tenho de bife, mas só para não ganhar dinheiro. Não, pode ser. Não dá certo. Mas, Não dá certo. Mas, mas o Mural, Mural mo que envolve com o bife e com o rapaz. Pô, o Mural, Mural é amigo do rapaz. Então o Mural é camaleão, que sei, mo que está te juro. Que rapaz, ó. Não, se foi, se foi Guerrero Star. Yeah, yeah, Omega. rapaz, rapaz, que esse Não, tempo, tinha rapaz, que bife, esse eu tempo. lembro. Não sabe, mas a o entro. E o bife me tiraram, rap. Rapaz, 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 tinha O bife, bife mano. me dá. O bife me dá rica, mano. Fica crenara com o rap. Não, mas aquele é também banhoso. Aquele era pra ser juiz, mano. Não, gata lembra, gata lembra, mano. Essa Que foi tá a falando, minha põe vental, põe Não, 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 não. Yeah, yeah, yeah. Yo, que sou anterior, Que que tio. falou, e Pergunta pro colega burro se é que foi pro fama fazer rádio furo. Mas te abusar, yo. E eu digo, eu vou partir muito, né? De Não meta vou partir. assim. E de meta assim. O Flá menina, me melhor Mas tem bom pra boa, de mano. Santiago Norte, só se aquele melhor que nós tem dois filhos pique norte. Yeah, yeah, Yo, gajo de qual letra tudo, velho. Yo, yo, Barito, tipo, a nós nós era assim, Zé, mas Yeah, depois, yeah, mas yeah. mas mi, motivo daquele bife foi para morrer deixa, pô, primeiro não estava no Mega, Zé. Nós era o Mega 7. Quem? Só fazer o coro, tá fazer o A coro. nós era o Mega 7 e mim estava lá, a minha era minha socorro, ainda pô. Mano, da Curitiba mais chimago Só nessas que meio. que depois Fat Boy, nós é primeiro mundo, Zé. Yeah. Fat Boy bem convidam para Bagueiro Star. Yeah. Mas sem Bagueiro Star, que vem daquele problema, sei? Eles me mandam bife. E tudo aquele bife é para morrer em Bagueiro Star. Sei? Eu, mano, que esse tempo Não, mas também- minha mas tem Esse outros tempo sabe, rapaz. pode ter outras envolvências também. Não. Mas porque aquele aquele coro ali é banhoso. Esse que crenara com rap. Yeah, se calhar- se calhar, mano. Preocupação. Preocupação. Preocupação Yeah, é eles estão a cantar só culpa. Bagueiro Star. É, chore, chore, Tem um- tem um mexe. parte- Na tudo, e daí Oh, para nós. Mano, tem um Mas par. aquele, aquele, aquele que é o Mega, aquele foi Devil que Assim, e, Deve que- e, e, para Eurostar, para Eurostar, mano. Mano, eu Não, não estou não, falando. quero, não, quero saber mandar bife. Eu só afrontar com as não. Depois, Não, depois, eu acho, sabe nossa, mas, para, Até não, não costuma mandar os bife Eurostar também. era o grupo mais querido, Yeah, mano. niggas, bro, não costuma mandar esse bife, é? bife assim, que é tipo, não tá falava, Nas, você mas Nas, é- ele, ele gosta Na, de- Nas é fudido. Ele gosta de... Bro, bro, é fudido. Já Na- Nas, que mandavam uns partes que da falava, creme, rapaz, creme, tipo, não tá falando. Mas rapaz era rapper de discoteca, vou dizer que esse tipo de cena. Yeah. Mas rapaz passava mano, rapaz Rapaz, passava não era bife. Você, você, naquela altura, naquela altura, você, Eurostar era. Não, quero Mano. ser. Mano, não te Tinha lembra, não te comparação, lembra, não te Zé. lembra naquele tempo, o rapaz fazia atividade ali sobre Jomão. Que é Palermo ali, na telefone, excluindo de show, boy. yeah, mano. Oh, que é Palermo ali, tipo, e nem que eu chego a mim, atoia. Tipo, ela falava com a brother, Nico, que ali que lá, na liceu, naquele tempo, de finalista liceu, o rapaz estava fazendo atividade sempre naquela. Que é Palermo ali excluindo de show, mano. Oi, eu chegou onde que não está. Um novo. O Na mesma mesa. O Não, é que atendente. tá falando motivo, não, motivo é que tá falando. Não, É gajo, que gajo. É que essa, pô, o nosso calvariano tem problema com pontualidade, minha mano. Não, que questão é aquela, mano. Sim. É que questão é Aí aquela. eles que eles fazem assim, X horas, que tá só que eles querem que está tua. Olha, já tá corta. Mano, naquele tempo, 2014, que, Rápido. que, 13 para lá. Mano, a minha era de que as rappers que só falaram show. Mano, já estava pronto. E me nunca deixaram sempre mais show, mano. Rapaz, mudaram de Não tá assunto. não tá fuxiba para mandar show. Tem um desafio também para fazer nós também. Hum. Praticamente nós que estamos ali, nós que mais, tipo, por exemplo, nós que é veterano, tá percebendo? Yeah. Nós nós estamos mais, nós estamos mais enquadrado na música, assim. Que quer dizer, mas nós é mais bom, tá? Yeah, yeah. Nós é mais antigo e como autoridades, cada pega jovens na mão. Yeah. A nós não estou claramente uma zona, se tu funda na música, Não tá rapaz. fundo, yeah. Não sei se te repara, mas nós não temos que ter buscar maneira de pegar nós mais pequenote na mão para não dar um pulo. Aquele, também. aquele moral, Não, né? mas sim, já cortou sim. A mim não tá flow, a mim por isso que me me tem mora, não tem um luz, você. Já flow para morte. A minha irmã, a partir do momento que mostra-me que música, a me mostrar o caminho, você. Você sabe quanto que gasta, né? Dois materiais só, dois materiais só para trazer minha irmão, 50 mil escuros, mano. Trazer minha irmão, trazer minha irmão um placa de som, trazer um microfone. E tem computador, e, e te diz rasca se boita. Suficiente para fazer esse trabalho, sabe? Então, chama aquele caminho, me forma de, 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 de pega para fazer, pega para, você tem. Como a mim, a mim, a mim que da gravar tudo alguém para ali, você. Não. Mi hoje em Gasta, não está vivendo em Lisboa. Eu falei, bom, ele é que tem alguém que está gravando, esse até depende disso, deixa ele levar o microfone com placa de som, e tem no computador, ele está fazendo esse trabalho, e mora que crê. Hoje tem esse placa de som, com esse microfone, só para fazer esse trabalho, você. Esse computador com esse tudo coisas. E, e, e gostas, e não está aquilo que nós tudo não deve hoje. Se não tem amigos, irmãos, que se opta para música, não jura. Sabe? Se não pode, não jura com, com instrumento. Para que desiste, para morrer. Se não espera para aquele outro lado. Moça, nunca está andando num palco que tem. mo. Yeah. Mas, Só- mas esse negócio eu falo, uma cena interessante e que, que movimenta tudo aquele, aquele decadência que não está hoje na, na, na zona, sobretudo para jovens fazer lançamento. Lembra, tipo, quando o Gianni estava ali, entendeu? Tinha Gianni, Rapaz, tinha mas Marito, Nicolau. tudo que as marcas ali, yeah. fazer gravação. Entendeu? Antes a Gianni, o Nicolau também está fazendo, depois quando Gianni vai, Marito fica, Mural pega, Yeah. entendeu? Também. Não, moral pá, para mim, tá grava, mas sabe que era pá, mano. Não, Marito é melhor. Não, Marito, Marito, Marito é Marito, melhor Marito, produtor que Marito, tem na oh, Tarrafal. Marito não dá flow, Marito. Pô, nem melhor nunca sabia que era. Não, Marito é Não, não, melhor. não, não, Marito. é- A nível, por exemplo, Mano. agora que ainda flow, a mim que te classifica, a mim já me encanara na gravação. Sabe? Não tá flow para mori. A mim, olha, a mim, não tá gravava. Mas a mim tá preferível para marito gravar a mim do que para gravar a minha cabeça. Para mori marito, não tá flow para mori, sabe? Marito tem uma qualidade de masteriza música. Mano, diferente que o que tem nem noção, brother. E ele é tanto esperto, e que até deixou puxinho da frente, damos possiste e te masteriza a música. Nunca, mano. E tem um, e tem um paranoia agora, fala, não, que tem chinó, pô, mano, senão você fica a fazer coisa, damos, você fica, ou seja, você fica mais bom que mim ou qualquer coisa. Marito, marito depois go, depois go homenagem em estúdio, não fica outro compete quem que te grava, mas show. Isso, é, isso aqui me, me passa algo, fica quando grava para mas show que ele pô. El ta kre kobra 1000, ami N ta kre kobra 500 alvês. Yeah. Sabe? Merkadu. Alén disu, minha gravason tanbê era gravason ki ta permitiba, ki rapaz ta kurtiba própi mesmu. Não, mas é que nessa foi, cada um tinha esse jeito, mas você tá fala de tipo de Em gravações. termos de bom, ele é mais bom. Não se fala de gravações Ele é assim, mais você bom, ele é nem. mais bom, ele tá grava muito mais Depois, bom. quem é que também fica da grava? Carter também fica da grava, Yeah, rapaz. Carter. Depois que na, larga na, Carter, não. na Chombom também tem Martins lá também tá fazendo esses. Yeah, tem, Não, tem rapaz lá, lá, lá Chombom que também tá fazendo essa cena, você entende? Yeah. Mas a hora que ainda falou, a hora que tem uma pessoa dedicada naquela, tipo lá, lá para Calheta tem maltas Tem que, muitos. que é dedicado àquela, você entende? Yeah. Lá Somara tem tudo que essas coisas. Li, A li Somara na- tem um Avatar, Avatar também é bom, mano. Yeah. E, e ali na Trabalho com zona, X vezes. ali na zona, às vezes, nunca tem um tempo para me empenhar, para fazer, gosto de você pensa numa gravação, tem um brother que tem um estúdio no meio. Yeah, Yeah. Ali em os linhas, está na férias, nós tem ideia e grava. O rapaz que tá estúdio. Yeah. Esse uma aquela hora que tá falando, mano, marito é bom, pô, mano. Mas participava na mixtape de rapaz, rappers consciente naquele tempo. Mano, chega grava um voz. Larga o cola. Yeah. Encontra comigo na praça própria, fam, brother. Boi doido, depois um voz larga um cola. G, qualidade. Yeah, mas, Outro, outro level. Tem forma de produção. Gajo, gajo Ele tem mesmo. forma de produção. Gajo é outro level, mano. Gajo tá produzindo. não, não, marito, marito já está a evoluir. Tio, Devil também já pegava tio Devil Maia. também é bom, já também. grava com ele, já grava com Devil ele. pegava tio Maia. Então, lembra, o último trabalho de G foi ele que trabalhava também. Bom, bom, e, bom, bom. E, e sabe, meu marido também já tinha algumas músicas próprias dele, um projeto que até lançava tinha na, na minha família, também são capa para que ele manter no projeto. Mas depois, Brin nunca fala sobre aquilo lá. Então, acredito que fica alguns trabalhos dele que que lançaram também. Tcheu de ma- Tcheu, tcheu, Ah, tcheu, esse trabalho. tcheu, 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 tcheu. Esse álbum, esse álbum estava para sair, ba. A minha tem, tem uns música que um participa, Yeah. que está fazendo parte de álbum, mas é que chega de lança nenhum. Yeah. Estava previstamente, estava previstamente para sair. E tinha um PC. Não, esse cara nenhum, o computador fica tudo lá fechado. Que tinha- que fica com Não, dá a recupera, mas o computador mantém no sítio. Sim. Não, mas é que ele tem memórias e coisas e marido também que era tio de, de exposição. Yeah, é que eu te mostrava. Eu, mano. eu, Yeah. eu, rap na zona, assim, porque tem um videoclipe. Yeah, mano, rapaz, a minha outra hora, pá. Era contra. Não, é Oh, família que oh, gosta. é tive, família tive, que gosta. tive momentos, tive momentos que fica tipo, tá seguindo aquele caminho lá, fala, mano. O rapaz É, que tá família fazer gosta. clipe. Rapaz, é uma bom, mas rapaz que tá fazer clipe, a mim também é bom. Ah, Gato O fez clipe Devil pra quê? depois que que boi que arma Quer fazer nosso que clipe, arma fazer nosso era clipe, Devil né? também era Devil radical naquele também ponto canta ali. fazer aquele Yeah, certo. yeah, yeah. Da fã, da fã, bro, era um talento, um talento, aquele aquele. Quando faz clipe, mano. Eu não Quando sei, faz, Mas mano. pronto, sei, às vezes você também disse underground, tá cremante, mas algo da China também tá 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 cria, tá China, mas mas se calhar que é tão necessário, bu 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 manter na underground para todo o tempo, você entende? Yeah. E que legal. E bom, o último, o último trabalho assim, por mais a sério que nós fazer foi o marido que trabalha nós. Yeah, e, e, e gravar num álbum completo. Yeah. Depois. Não, tipo, no último, último, não, último, que é esse? Último é com o mural. Último Não, com só foi o mural. último, porque esse que é o último, que é o que é o último Ah, ok, álbum que é o nós último faz. álbum que não faz assim, marido gravar num. Mas aquele outro depois. O último não, penúltimo então. O último que fazia o Emi. É penúltimo. Yeah, é penúltimo ano. penúltimo, Penúltimo ano. penúltimo. Depois que nem faz aquele que na lança mixtape sem travão lá nele também. Não tinha uns X som lá nele que saiu, uns 5. Uns 5 som. No, no viaja, no viaja. Até, até ainda tem esse projeto. Brother, no viaja uns 5 som, só sabe, mano. Ainda tenta lembrar a melodia, manga te lembra. Fica assim. Yeah. Rapaz, no, no canto, não gosto de alguém bem ali para canta. Se nós que sei canta, nós flan. Não, canta, Dinho, e dinho, aquele aquele que é não mais bom na freestyle, entre nós três. Não, eu papai igual ali. Ah, aquela hora. Caralho, caralho, mano, caralho, caralho. Eu papai igual, ele é papai igual. A minha amigo, ele é sofrido. Ele é papai igual. Não, de, de já eu nunca teve freestyle, mano. Não tá fazendo melodia, mano. Não, faz, não, tem, não tem invento melodia tipo freestyle, né, mano. Não, amigo, melodia. agora. Não, mas se for nos projetos sem trovão, nós traz teu, Teu, mano. teu punch, teu cenas assim, que mais, mais, mais assim, mais rap, um rap, mas também outros ritmos também. Yeah. Cantando, cantando uma música assim, fixe. Dá lá, tá. Música, que música, mano. Anda fofa. Ah, muito Da som. fofa, da Mano, fofa. tem, som muito, novo, tem é. muito som, mano. Da tem muito fofa, som. da fofa, lá eu. Tchan, tchan, aquela. Era fofa, era fofa, fofa, é pra mim gosta. Fofa, boi de onde será? Que tem um tempo, um tempinho pra não falar. Já fazia boi tempo com só esperar esse momento pra chegar pra um pôr fala. Nem gasta sucum, it's love dentro de mim. Beijo que se aguenta, já não tem que flow. Nem que se sucum, it's love dentro de mim. Beijo que se aguenta, já não tem que flow. Menina, boi livre, me também solteiro, nós dois. Junto com se motada. Deixa-me no puff, deixa-me no rolo. Menina, se vou crer, me já também. Ah, bom som, bom som. Salu di Pama Fatosa, vai. Bo sta ta trabadja bu projetu di album, dja bu lansa Focado. 3 múzika. Só falta mais 3 ou 4 ainda. Último ben a usado ka O um último dia sentido. ben mais em que zomba, mais tarraxa. Oh, é por isso que eu queria roubar Não, beat. já sei, já sei, é o corpo não é de meu. Ah, ok, Corpo ok. não é de meu. Aquela é a terceira faixa de álbum. Alguma música, malta? Senhores têm algum tema para cantar ali? Entende? Mi, irmão, me entende som assim, uma paia, mano. Me, não tá deu 50 som ali, sim, sucreia, Manda bem, mano. então. A minha grupo a vida inteira Tem passamos na minha beira Pa bonha peito tá acelera ai, ai. Pa bonha peito tá acelera Ai, ai Não te jura, ma boa Nha cude Não te jura, ma boa Nha fofa Oh, no. O gramaço da doido. Ah, vou trazer qual é? Algum assunto que tu quer falar, outra coisa que tu quer para não perguntar a lição. Não, mi sei ali, tudo tranquilo. Não espera Ele é muito um dia, gajo vou ter bless, pouco go. brother, assim, pouco pouco dupla de rappers conscientes para não falar um pouco sobre Yeah, isso. yeah, yeah. Não te, não te passa, Yeah. não te passa. E tudo, e tudo que é que é mais ele está falando também que tem talentos, que cresce, está no nosso programa, entre em contato ou com o Carter ou comigo, também não está não está não está aberto também a receber maltas de zona e não só, que nos acompanha de outros de outras zonas também que nos escrevemos para o programa. É só entre em contato, não está agenda um dia, entende? Está fazendo prazer promover o nosso trabalho, tem nós ali, não converso. E esse caso, esse programa está servindo para aquilo, para promover artistas, para levar os conteúdos a outros paragens. Então, que a proposta de que nem nós ali, se nós queremos fazer um live, show, está aberto. Só entra entende? em contato com Nilton Levy. Yeah, Mats, obrigado por nos estar ali. Sim, mas também te convidou, não te convidou antes de anunciar ali, Yeah. não te convidou para passar lá e lá na zona, lá para não fazer uma matança de vaca. Nem como o Covid traz claro. Obrigado, yeah, Mats. yeah. Ah, foi um foi no Divaga em assuntos, foi um cena assim, também tem os o bo Tosa Hoods, no outro momento, já mais relaxante para não Não, falar dos tranquilo, assuntos. tranquilo, tranquilo. E Sim, vou mas também- antes de finaliza, chama um papel aí. Que finaliza ainda, não? Tosa, mas não consigo, mas não consigo ter de flaguentes da para casa, né? Eu, pessoal, a mim creio que nós continua a te seguir, que esse que te apoia, para continuar a te apoia, o atoia. A nós ali forte e firme. E de já próprio teremos um cheirinho de canção que não faz, mano, tenho certeza, mas a maioria de nós que concha. Nunca te para para nada que tem, se foi do nada dará que no bem. Nunca te para para nada que tem, se foi do nada dará que no bem. É. Nunca te para para nada, cês inveja é canada, cês ódio, rancor e motivo para aumentar cada vez no sucesso. Oh, no. Traz, Yeah, yeah, Vou fazer com o tempo manda gente lá para casa, ele escreve ali, e a câmera lá. Não. Ali, onde for. Yeah, yeah, yeah. Eu falei, gente lá na casa para sempre daquele mural. Para aquele mural, para continuar a seguir. E que para cima de tosa, falei, para nunca, para nunca parar. Bom, nós que não suporte. Ou não? Aquele One. andão. One love, one love, one love. Satisfeito? Satisfeito. Ok, Ah, pessoal, um love lá, Moral Valete, seguindo com nós para sempre, não continua a suporte aquele que ele nós, ah. One love. Ai. É nóis. Ai.